Alors l'exercice 3, donc soit le R espace vectoriel R2X, l'espace vectoriel. C'est l'espace des polynômes. 2 degrés 2, inférieur ou égal à 2. C'est-à-dire l'espace des polynômes 2 degrés inférieur ou égal à 2. L'espace هذا mini de la base canonique à la base canonique ديالو 1x x au carré. Donc soit f l'endomorphisme f شنو هي f هي l'endomorphisme اللي كتمشي من r2x vers quoi vers r2x, c'est-à-dire l'ensemble des polynômes. انا زو polynôme هنايا غتدينا عند polynôme كتساوي لنا شنو كتساوي لنا p prime plus p, يعني polynôme p وهنا dérivé ديالها qui définit par ça مزيان avec p prime et le polynôme dérivé de p. La question 1, déterminer la matrice de f relativement à la base b. Question 2, f elle est diagonalisable sur R. Justifiez votre réponse. La question là, c'est quoi la matrice de f dans la base b? Avec b, il y a la base 1x x au carré. بحال كما كنديرو في R2 R3 لا باز تاعهم هي E1 E2 E3. ميم شوز هنا عندنا لا باز ديال هاد ليسباس R2X هو ليسباس دي بولينوم لا باز تاعو هي 1x x au carré. Bien. Alors نوتيو A هو لا ماتريس دو F dans la base B. شنو كنديرو كنديرو هنا F de quoi F de la base, يعني F de 1 f de x, f de x au carré. وهنا شنو كنديرو لا باز 1 لا باز b هي 1 x x au carré. Bien. كيفاش غادي نحسبو f de 1 حنا عندنا لا فونكسيون f هي f de p هي بولينوم تيغال à p prime plus p. alors f de 1 c'est quoi غنعوضو p ب 1 يعني 1 هنا 1 prime 1 prime هو 0 و 1 هو 1 alors f de 1 est égal à 1. Bien. c'est quoi f de x يعني غادي نعوضو p ب x وغنديرو لا بي بريم هي ديريفي تاع الوغ ديريفي تاع اكس هي 1 و اكس هو اكس اف دو اكس او كاري غادي نعوضو بي ب اكس او كاري وهنا ديريفي ديالها الوغ ديريفي تاعها هو 2 اكس وهنا اكس او كاري. بيان غادي نجيو هنا غادي نعوضو عندنا لو فيكتور هنا شنو هو 1 بلس 0 اكس بلس 0 اكس او كاري غنعوضو هاد الفيكتور 1 0 0 1 0 0. بيان بور اف دو اكس شنو عندنا 1 بلس اكس بلس 0 x au carré. يعني عندنا هنا 1 وهنا 1 وهنا 0 1 1 0. pour f de x au carré شنو عندنا 2x plus x au carré plus quoi plus 0 fois 1 يعني الاولاني هو 0 الثاني هو 2 والثالث هو 1. دونك بسيط. alors montrer que f est diagonalisable باش نمونطريو بلي f diagonalisable قلت لكم راه عندنا l'équivalence الى f diagonalisable il est exactement l'équivalence avec a il est diagonalisable avec a شنو هو لا ماتريس ديال f دون لا باز كانونيك ديالها. alors باش نمونطريو بلي f diagonalisable يعني غادي نقلبوا على بولينوم كاركتيرستيك ديالها ونلقاو لي فالور بروب ونلقاو لي سو اسباس بروب. ابري نشوفوا واش البولينوم عنده ساندي ولي ديمونسيون ديال سو اسباس بروب هو لي ديمونسيون ديال الملتيبليسيتي كما درنا في l'exercice 1 و l'exercice 2. alors polynôme caractéristique ديال l'endomorphisme f هو exactement polynôme caractéristique de x de la matrice A qui est égal à déterminant ديال a moins x fois l'identité 3 qui est égal à ça. alors هذا alors غيساوي لنا diagonal هذا غيساوي لنا a moins x à la puissance 3. alors شحال من valeur propre عندنا هنايا عندنا واحد ولكن est une valeur propre triple يعني ملتيبليسيتي ديالو كيساوي لنا 3. بيان نقلبوا على لو سو اسباس بروبر ديالو يعني سو اسباس بروبر ديال لاندا هو لو سو اسباس بروبر ديال 1 كي تيغالا سا يعني صديق غادي نحلوا هادو السيستيم هذا الى عوضنا لا ماتريس ا ولو فيكتور في ب اكس اي زد وهنايا 1 فوا لو فيكتور اكس اي زد غيعطينا هادو السيستيم هذا. هادو سيستيم غيمشي لنا اكس مع اكس بقى لنا ايكغيك تيغالا 0 هنا ايكغيك مع ايكغيك تبقى لنا زد تيغالا 0. الوغ لو فيكتور ديالنا اكس ايكغيك زد هو اكزاكتومون غنعوضو اكس في اكس و ايكغيك باغ 0 زد تيغالا 0.
alors x est égal à 1, 0, 0. Alors, c'est quoi ce espace propre associé à la valeur propre lambda est égal à 1? C'est exactement le vecteur de V1. C'est quoi le V1? C'est le vecteur A. Bien. On a un polynôme scindé. Parce que écrit sous forme de produit du polynôme d'ordre 1. Yani 1 moins x fois le polynôme 1 moins x fois le polynôme 1 moins x. Ou bien on a tous les racines dans R. On a 1 هو الرacine الوحيد اللي كاين هنايا. Alors dimension ديال E1 c'est exactement 1. Parce que عندنا واحد الفيكتور اللي عندنا هنايا. C'est quoi la multiplicité de 1? La multiplicité هو 3. عندنا 3 différents de 1. Alors ما تحققش لنا الشرط الثاني. عندنا polynôme scindé ولكن الشرط الثاني ما تحققش. Alors f n'est pas diagonalisable sur R. Bien. Et merci pour votre attention.